بسم الله الرحمن الرحيم. Aha, Allah ya ni baane. Aha, Allah ya ni baane. Jangana kammu ŋali Adama renme, a na to Allah ya ni baane. Jangana kiye ŋali Adama renme, a na to Allah ya ni baane. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mare musoninko wa xa kuɲini na xa mama nanti xa bisimilla, a xa yimme birandi, ken ga ni Soninkara Mayisi ŋa. Soninkara Mayisi gelli a golle na joppe, ewa, télé suna ŋa, mana su tananta i ma, na Soninkan xanne ke yamba, na deŋe kane, na dema, na wurugi. Ewa, soninkaxu gelli duna daru na lawara lenki, soninkaxu ma domina ɲa, ewa, batarampiya, soninkaxu ni fi xoore ya, soninkaxu ni dambe ɲa, soninkaxu ni silamaxu ɲa, soninkaxu ni daga kane ɲa. Ewa, soninkaxu ɲa wure ni, lawa indi wure, lawa sorotananu wure kapadu ya, Allahu subhanahu wa ta'ala i me demande noxondi. Mare musoninko, a xa kuŋa tu dinanto kuyi, o kuna xa xarallemu ɲa, a ga duna noxo su. Na ko ya xa i nanti, ewa, dina ke, Garbo Ifriqiya, ken ga ni o ga noqu be, ken ga ni Afrique ya, l'Afrique de l'Ouest. Silamaxun sanki, tonŋu, i ti commerçant nu ɲa dalli, mais a ri halle, kun commerçant nu ho gabe jatiginu ɲa soninko ŋa. I da soninkon xaranŋundi, ewa, dina ŋa, silamaxu ke dina ŋa. Gelli na soninkon xa xaranŋundi silamaxu ke dina ŋa, na lawara lenki kota ke soninkon xa nta fofo su tanayi. Ma na soro tananu xaranŋundi soninkaxu ŋa, silamaxu ŋa, a do jikkundo dambe ŋa. O xaramoxo yugo wano ŋa kuɲini na mama, ken ga ni Sayidu Jongo ye, عالم الفرائض وعلم الميراث الذي أوتي المواهب، جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا. Sayidu Jongo tinda kota, a ti Yusuf Jaguraga, a ti soninke ga ma ɲimme xaranŋunde, a da an xaramoxo xaranŋundi. A ti ke tankarage sine be ga dangi. Sere su Allah watini soninke minke imme xoni xaranŋundi. Mais a wa ɲini soninke nda an xaramoxonu xaranŋundi. Sayidu Jongo da ken digame kinda, o Allah ɲagana, arna a menu dallando wure. Ken dangi halle, lenki Soninkara Mayisi, Allah ga da muki dare be xari hoyi lenki, o dan ke émission di ken toxo ɲani xara Ousmane Diallo, Nambugu Gajaga tafasiriga. Xaramoxo, assalamu alaikum. Nambugu Xabu Gajaga. Nambugu Xabu Gajaga. O na ti xaramoxo Ousmane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Xaramoxo Jaguraga, ŋa n kuɲini siri. Alhamdulillah. Ŋa nawarini siri. Soninkon do ma kono talinŋa nanti. Ɲaxa be ga linŋono a gemme xasun xullenŋe. Allahu akbar. Soninkan xanne ɲani. I saga kono xari nanti. Legana ngari ta filla dimmu. Ta fana ɲallinŋo. Ken xari tonŋo. Bon, ɲaxa kenan gamu xasun xullenŋa harsa. Soninkaxu ɲani. Tonŋo. Allah dale, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nanti, والقمر نورا. Allah de xaso ɲa noro ɲa. Kullampa kurumbo beni go maxa katti ga bangene. Ɲaxa ngana ɲirini soninkara, kin bakati hallande, kin xennati leginde. Bo ken sababu, ɲamala xoro beni gano, ado soninka xoro. I na ti xaga mullana linŋo xari wara xasun xulle. Allahu akbar. Ken ɲani dimmunga bakka, ɲaxa ke ga linŋono, awa a ga sirono. Bo o di ɲi an ken ni lampayi. Soninkara da. An ken Jaguraga be ga taxun lenki. Lampa ɲana ŋa soninkara da. Allah ga do nda gamundi. Soninkon ti sukkara giri kammu ŋa, a ga tirilon tirilono nan filon filo. I ti xadara ga fay bonno, a ri wore futo do xattiya. Ken de talla linŋondiya kono. A ma bono xa. Bo ke ɲani ndigamme ke be xa ngeri du toxo soninkan xanne ke noxo nanti legana ngeri ta filla dimmu ta fana ɲallinŋo. Ganni soninkara butumure ɲi dimmu ɲa katti ke ki kurumba garini. Soninkon de talinko ti dimmunŋa. An ga na ro fiyampi ga fe, i na ti an kenne dimmun palle soxo ti mana ɲa. Parce que an ta fo seda ke dimmu da, ke dimmu gani kebe an ta mana tu a da. Mais xa ga na ɲi allo dimmu noxonŋa, an do soxon terinka, a linŋanŋa, A ga na siro, a ga na ɲaxa, an ga mula an na lo ta fillandi. Yo, ke ɲa no ta fana fati ke. Alhamdulillah. O ta filla ɲa fay ke dimmu ta xe ŋa lenki, Alla duŋeyen kamma. Alhamdulillah. Inshallah, o wa n warini siri, alhamdulillah, o wa n kuɲini siri, alhamdulillah, o wa n xantana siri. Alhamdulillah. Inshallah, jagura ga an do xeeri. Ewa, ke yani o xaramoxo Usmani, o na tanda an xa bisimilla tare tare, an ga da ŋa do, xa ga da an xiri ta hillandi ŋa, hana ɲa liŋo, hana ke suro, a liŋi soninko nda, a liŋi Alla da, a liŋi silamaxu da. Inshallah. Bawo soninkan xanne ke, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala an da xarle mun kini an ŋa lenki. Xanne ke an ga konno, moxo siga da an saga, an dagante nda an sagante. An ga xanne ke konni, kinbaka xanne, xenxenna xanne. Awa, bambuxu xanne, waxati ni ma an na ti kinbaka xanne. Yo, donc, na wutu soninkantaxu ku su yi, na wutu, aywa, o ga na bugu Mali ɲimme di yere, waxati ni an na ti, aywa, debu ɲeri soro ŋa tini kundu. Soninkan xanne, ku ŋa konno ke moxo di. Aywa, Kingiran ko ŋa konno kundu, waxati ni an na ti Baxunu wa konno kundu, Gidimaxa wa konno kundu, Mauritanie wa konno kundu, Gambi wa konno kundu. Alhamdulillahi rabbil alamin. O Allah subhanahu wa ta'ala ti gana na mama. Xanne ke joto ɲoyi do xaramoxo Usmani. Xanne ke, soninkan xanne ke. A jote ŋoyi de. Inshallah. Parce que o ku xoni danga kanne maxa, ndaraxu maxa. O da rapport ni gonu ŋari ti soninkan xanne ke wa sankini. Usmani, xanne ke ra wa sankini wa? Non, xanne ke lante sankunu. Mani maxa? Xanne ke, Alla yimme de fini bangandi, nanti Qur'ane noxon ŋa, "Wa yakhluqu ma la ta'lamuna." I ye fon tagana, xa ga nta kebe tu. Nabillahi Ibrahima ga dugu ta bire kebe Alkaba taganden ŋa. A di renme ɲa nda Alkaba taga. "Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail, rabbana taqabbal minna." Balaxa gumunti ke da, ihdaru sura, na kameran do foton do sini malliti, fi zihni sami'i, terinkanan taronda gotontaxu. Allah. An tini xo an ke ɲaxe ɲa fay, Nabillahi Ibrahima lemme nga tufando giden kinne, a ga taxunu Mekka mana Alkaba wurugi. Allahu akbar. Boy ga duguta, golle su ga i xempaye, a ga ɲeme, nan duguta, Ibrahima da du toxo, Alla dali Ibrahima da nanti gangundi. Ibrahima jaabi hadisi sahanto nanti, "Wa ma yablughu sawti." Kin xenna ti n xannen nte jofene, kin baka ti n xannen nte kiɲene. Alla dali nanti gangundi ke na kiɲendi. I na jofandi. Kin xenna xanne. Ibrahima gangundi, Alla da kiɲandi, a da jofandi. Allahu akbar. Bon, ken jofandinde, Alla ri jofandi fo do kiɲandindi fo tana kinoyi. Ken ga xanne lagana na kiɲandi dingirayi, an do kun kamani meme wori. Allahu akbar. Ganni i ga na ti soninka modi ɲa fay ke, a ga tugu londini, na meysi londi, a ga bugu soninkande bebe, a ni gujambayini no ɲayi. Allahu akbar. A ga xaranŋundindini. Allahu akbar. Walahan kamma, a do kitaben kamma. Lawaliyeno, saniyeno. Bo xa lenki, Alla ri meysini tallan bangandi, guja ke kamma, digan xanne ke na daga dingirayi, a na ɲi modi ke na kun xaranŋundi ma kallen ga na do kuncu kita, kun kamani ntarini modi ke wori. I nta tu, digan xanne ke xa, i na terin ka nga ma famu, ganni dore ɲaɲe, xoro maxa modi ntoro. A ga da tugu londi, a ga dugu to, o yi me duru ɲaana me tirindini. A siro ke ta, a ma siro, o dangini ke ŋa. Mexa digan xanne ɲaana, a ga na daga, a na sagerini xadi. Amma wori ba, Alla ga dali Qur'ani no xa ga ti, "Inna nahnu nazzalna dhikra," o ku wande finko ŋa ɲanxandi, "wa inna lahu lahafizuna," duna.